Tuni nikho hi Pathen vangboh ichan jal uvin Munlai, Leilon Munlai, haosapu toh kakisuto lhonin, gal sunga Pathen in imapuina ho, ipanpina ho, mun ho kagavet le lhon ding hin, tunin microphone um hih jongle, ngaithei thei in ana ngai u te, kakipah lhon. Limkhong mol hi vet nom mong mong. Haosapu toh Lambung camp langa kakaldoh lhon ding ahitai. Lamka lang kijot le kijot papa jin, itobang hijong kimu khapon. Tunia hi mun khul mong monga kache lhon hi. Gal sunga Pathen in ipanpina mun ho, ama gamkai a hi ivetpi ding ahi. Lambung muna Meitei te Navy khat hung thina mun chu ahin, aman ahin sei ding ahin, hiche mol a kona hi konsate gam ho jong kimu chong le thusim ahet het ho chu ahin sei ding. Keiyin kahin kap ding ahin, tuni nikhon microphone kakichai hai jeh in, aboi in ahijongle, athu a joh ahi, ngaithei thei in ngai ding uvin, temna kahin nei e. Aphata chu hepa. Aphata. Amasapen tagin, tujingkal a, hilaitah Lambung, Bangkal mun a hin, Pu Mangboi Haokip, KNA spokesperson pa toh kakimuto uvin, tujan a chun Munlai a ka in a kageh khom un. Ama kangainatna le amun te ho kahetsak nopna jeh a chun, phone in kala kihou un. Chuchu Pathen in lolhinna eipeh uva tujingkal a hin, tuni hi tarik 13, Thursday ni ahin, ama toh keima, hilaitah Lambung Bangkal a hin, Pathen in eipuiyu malsomna eihon petu, Pa Pathen kiang kipah thu kahon gen masa ahi. Thului neocha khat vah gen leng, pu le pa hun lai, keiho pen ma, keiho neo lai a chun, hiche gam hi Lambung ahin, ka gal langa Munjang khu, Kouturuk ga loite hon, lai harao kum e bol phat tah le, hitia hi ala kaldoh sek un, ana lam sek ahiu lai lam ala bol nau. Agam chu keiho Vaiphei gam ala hi. Chuti chu ahi jeh a chun, kum tamtah hi avel avel a, Leilon Vaiphei ten agam hi kanglouva, chuti chun, ala kibolna, bu ala kibolna ala hin. Tu khangthah te ho hin, hun ahung che jel a, kanglou bol ti te ho um tapon, agam te ho free a um tan. Meitei te hon ahung en lauvin, bong chinna, loi chinna anei un. Hijeng ma le, 2023 May tarik 3 ni kipat a chun, Lamka lama, chuti chun, boina ahung soh in, hilaitah a chun, Kangvai le Tuolbung area, Kaprang area chun kikaptona ahung lut in. Hiche bana chun, hiche ahung lutna ho tarik ho chet chet chu diary vah ki en le chu kakoi soh kei ahin. Abana chun, ani jat banga channa hem a chun, hilaitah kaumnau hi keiho VV, volunteer ten, Bangkal hi ni sek sek la um nalai ahin. Hitia chun VV ten kartus single te ho hi ala kipat un. Hitia hin Bangkal a ala um un. Hiche mun ahi jing lai a chun, khovah masangin Kouturuk lama kipat in Arambai iti dim, Meitei te ho State Force iti dim, ahung lut un khovah, Chepchuba khovah thah kipat a hin, ahung kikapto uvin, anung lam hin, Navy, sepai khat soti ahung pot pot jeh gal chu ahung kito jeh in ama malatna ahung un, hiti'n hung um kimvel un. Hilele Pathen in eipanpina jeh un, hiche Navy sepai pa chu lengan volunteer ten amun a hin akaplum tau ahi. Ti ho hi tuni hin, athah tah a, Pathen in agam mite ho eipanpina le, malsomna eipeh jeh a chun Pu Taigal, mapuina jeh a chun agam te ho hi lengan, hiche Lambung deltouna ding hin lampi te ho le asulut a, amun teng chet ho sulut thei jeng lou ma le lengan. Chuti na chun ama panlakna jal a chun Assam chau te ho le agam mi volunteer te ho kithona jal a chun tuni teng gei a hi, Pathen in igam le go te ahuhbit a, Halaothel, Leilon Phaijang, Leilon Munlai, Soronphai, Leimakhong, ka area u pumpi hi, khatcha le in le lou kisuse le kihal umlouva Pathen panpina jal a, malsomna kidong ahi. Chuti chu ahi jeh a chun, tun le, hiche gal chu ala kichai naipon tu, 2023 a, galte ho chu haosa, Lako haosa area te kakikhom un. Je gal hi a protection ding le avaihom ding hi kala tiuvin. LAPC kala teldoh un, LAPC a chairman chu, amin ning jong sei ta. Pu K Lhouvum. Ama chu Central Service Defence lama retire jal ahung hin. Ama K Lhouvum chu, ama chu chairman ala hin, anoiya chun kei vice chairman in 2023-24 kum bul teng gei chu mopohna hi chu kana lan. Higola chun hatlou le pillou kijeng ma le le Pathen in agam mite a ding ahin til hansanna, focus bol thei dingin hansanna te ho hi, lungchang te ho hi eila pen. Ka kum te ho vang atam ta, tukum kum 2025 hi kum 80 katin ni chet ahi. Ka ngaitona, ka mithi lonna te ho chu kum 50, kum 60 ho vel na kihen nang, imelma teu kap le dou ding ahin eima alamkai in commander in kipang hen ti te ho hi katup sang pen hin kou kit theilou. Ahivangin tuni gei ka lungthim natna pen tak chu, Kuki chate a dinga khangthak te hi nang ahat lai te hi le leng ngan, numei hi nang pasal le leng ngan, igam le inam hatna ding le panna ding ahin Pathen thu le dettakin pang hitin u igam te ho hi idou jo theina ding un Lal Pathen kengin leng ngan, Bangkala duty katu kachate ho, RIB ahilouva le Manipur Police ahilouva le sepai dang dang te le la um un. Bangkal duty la poh lai un leng ngan, la tun phat tah ule Pathen keng kipa thu gen un la, mihing hatna hin bangma lotinna kivenna um theilou. Tuni teng geiya igam akihal louna le eihung nolut theilouna hi Pathen in, Pathen Lhagao in eipanpi chu ahi jeh in, avelin Lalpa chu pakin um hen la. Jeh jeh a chun Assam South te, inam sepai te un vel bangzat hem, Kouturuk khatang pan kiti te ho hi vel ni vel thum kha ala bulu suk un. Higola chun Pathen in hansanna agam te ho hi ihubit jeh un tunin le Pu Taigal le anoiya asepi te ho le VV te ho in agam mi te ho jeng leng ngan, amaho chungin leng ngan Pathen min loupina ding kipa thu kava gen ahi. Chuti chu ahi jeh in tu jingkal a Pu Mangboi Haokip, ama hi Mongpijang a um ahin, KNA spokesperson ahin ti te ho hi, agam te ho le amit ngeiya amu ding le ahet ding kadeina jeh a phone in kala kihou un, kakihouna dungjuiyun, tujan a chun ka in a kageh khom un, dak 6 chet in kakal in kahung kitol tou un, tuhin Lambung, Bangkal, mun ni mun thum chu kaum jeh u chun, eiho jouse chu nam mipi te het ding a, ahi Leilon gam chu le Leimakhong area chu atangpi in gal a thun he jeng leu chun le tunin Pu Mangboi in le amit takin ahahsatna le aboina te ho le ahung mu tah jeh in le ama chung le kipa thu kahung gen ahi e. Hichan chu imaban jousen Lalpan jona chu itun masang seu imau puin eipanpi jing jeng tahen ti hi atopnan kahung gen ahi. Ka kipa min, ajo a hepa in LAPC ti chu Leimakhong Area Protection Committee atina ahin. Chule hiche muna hi tuni nikhon Pathen thilbol theina ho hi eiho i-im nom jiuvin, meichang ahi le galmanchah ho ahina banga neilou phat le hin, muntina front line dunga hi Pathen kibel ji hin, hiche amaho jong hin, eimi Pathen thusei chule Pathen lhacha tampi um jongle hin, GMFDI muna Evangelist Chinkholam hi aga kimupi uva, aman atahsan alhom e, ti ho jong ana seiyin, chule phai sunga kona hung potdoh Doctor Seilin ho jeng jong chun interview dinga jong khun amin asei ngam pon. Hiche tobang hi dih ji lou hin, tuni nikho hin, hiche Lailhang muna hi thingnoi tampi mun dang dang a um jongle, sachang hon sa hung sodoh na ding mun het banga hi, Oi Pu Taigal hi Pathen in talent apeh hin, ama duty post sem ho hi strategic mun ngen hin, amuna chu imkha le duty post kiti ho hi galmanchah sanga thupi jojo hin. Hiche mun jong hi strategic mun ahi phatah a aman avetdoh a, ama plan dungjuiya hi mi hung kona hiche muna hi ana kikaptopiu hin, chule hiche mun hi tuni geiya hin tahsanna jalin, Pathen kithopina jalin, hiche Leimakhong area hi in khatcha jong kihal lou hin, chule ipau hi alim ve lou chun, kum 50, kum 60 ho dan a namu diu hin, Pathen phattheiboh changin, ama hinkhoa kona kihildohna thei hi ahile hin, ama hi kum 80, kum 80 alhing tan ahi. Ahivanga hi amit jong ima tilou, chule anakul jong boilou, chule atahsa jong ding jong keiya vahlen lai hin, hiche ama hi aneo a pat na hi Pathen thu langa nilunglutna, class 7 chan gei nisim a, chule chep le mum athenglou ho nelou hela hinkho ana man hin, chule Pathen in alungset in, ajinu jong kum 77 ahitan, ahivangin anu pan in ahing nalai in ahi. Pathen in hiche muna tao ding le hiche muna mi tilkhou ding, alhangkai a dinga gal sunga kikapto chan jongle akhomol uva gadingdoh a tao tao ji chu hin, hiche dinga hi ana tunsa hin. Tuni nikho ama hi umlou henlang le, kei jong hiche muna hi kavalut lou ding hin, ama a kona hi Pathen in ipi bang khat lungthim a tilkhou a, kei jong hiche mun hi kagamu hin, phone a kimoh kou kou mana hi tahsan a kibah hi a le kilut le le theilou ahi bouvin. Tuni nikho hi aman ajo a ahin sei chu thagum langa ina toh pau hin, lhagao lama hi Pathen panpina hi iti ithum vam ti jong hi midang tobang lou a, chule Pathen mapuina ho hi koin ngainom le ngainom lou le ahichatna aseidoh ding halkhat chu ahin, hiche chu kahin seisah kit ding, chuphat le konsate gam iti ham, ahileh ipi ti um vam, tua U Kengne te hi mi phalou te ahiuvin, amaho gam khu JCB thum langa bunker akisem uva genthei tah hinkho man u hin. Eiho vang igam jouseu ti khun JCB in bol thei hih jongleu, Pathen lhagao in, Pathen vantil in iven jing u nam chu ahi. Suhkhelna, kani lei jeh in ipi pin, Pathen houlou te sangin nem jongleu hen, Pathen in vang amite hi jat dang te tohkhah ding anom poi ti jong chu ilahdoh nom uve. Tun ipau uva kona hin ken lim kahin kap ding aman, Pathen langa itin kibulphu uva, alhangvai tobang bang taokhomna um a, hoilai a Pathen lhacha um a, amaho koma chu ipi gasei uva, amahon ipi ahin donbut uvam ti jong chu, gal sunga thilsoh ho hi Pathen in thilpha eibolpeh uva le, mihem khat in thil khat in, thil khat ipeh a le, kakipah e itia le, ipi pa jong chu lunglhai ji hin, hiche banga chu ama jong ijat le nam pumpi ding uva hi kaphondoh sah nom e. Lambung post hi government sepai IRB, eimi hon, Kuki hon laiya hi ipohpeh u ahitan. Hiche lang khu konsa gam chu ahin, konsa te khu chu ahin. Tua akivel kul ho, akisusan lang lung ho khu ahile khun JCB thum langa gal pal, ti chu Sonang ho hisap panmun ho trench akilai u ahin. Eiho vang hiti khun kiging pouvin ahi. Hiche Lambung post, Meitei Navy pa special training athina mun chu hiche lai lhang hin, tua hin VV ho umpon, government sepai in itohpha peh u ahitan amun hi. Anom in, Kuki ten khonung le hiche mun dunga hi kapu kapa teu iti Meitei gal nisat uvam ti chu hin, Meitei gal hi Kuki te dinga Second World War ti ding ahitan. Naga te toh kisat u chu first hin, tuchung hi second hin. Agimnei dan dan bunker ho jong nikhat le ave dinga lampi in kilai uva chapang ho hi excursion a hung ji ji nalai diu ahi. Pan jing ta. Ahile, amasapen in Pathen lei le van sem chungnungpen a um chu, kipah thu le jana kahun gen masa, kahun pe masa, hijeh bana chun Kuki chate kanampi sunga, haosa upa leader ho jouse kengin le kipah thu kahun gen ahi. Tu jingkah a hin Lambung bunker post hi mun thum a um un jeh hi, mun khat mun ni a thum channa ahin, tu le chate RIB ho hin, tu hin duty eipoh peh u tai. Amaho um masanga chu VA te ho, VV te ho le nam sepai samsao ten ana poh u ahi. PR hung um a kipat a hin, hiti chun government sepai, RIB le police ten igam u hi eipoh peh u ahi tah jeh a chun, amaho chungin lengin avelin kipah thu kavah gen ahi. Hijeh bana chun 2023 kum top lam ma chun Leimakhong protection area kiti hi, Lako iti phat tak le Leimakhong Chief Organization kitina hin phutlouva, Meitei gal ihung nei phat u chun haosa jouse kakikhom un. Hichun Leimakhong Protection Committee ti ana kiphut chu Leimakhong gam a mipite gal le tol a bangma jouse vaihom ding le angak ding tina chu ala hin. Hijeh a chun Evangelist FGDMI mun a chun, GMFDI. GMFDI mun a chun Pi Chinkholam Evangelist nu chun Leimakhong te ho tao dingin eihun kou kou jeng un athum vei channa in, Pu Kelhouvum, Protection, LAPC chairman pa in, Vice Chairman pa, Pa Thangkholin lamkaina in defense ho atin mi pali eihung sol un, ahung dungjuia matchak ding lou le aibang kim material ho tamtah, chule agam a akiloikhom mi tomngai gam le go lainate in, amauvin chutichun kithopina sum le pai ala peh u chu keiho chu last atopna in eihung kouvun, lakh bangjat hem chu kavak hemil tan eipeuvin, hiho chu material ima jouse chokna ding le lou le ai, amute ho chokna ding jeh a koma chun, GMFDI mun a chun nitah katunun kava cheuvin. Hiti gol a chun, maicham tholom chu 1000 kava koiyin, amaho in. Hiti chun kipah thu le eigen un, ama evangelist nu Chinkholam chun, nahung ngau, nahung vang un nangho jong hin, nataksang pou, aging lou la tam u eitiuvin. Ken le ama kenga chun, hi daham, nupan ichate bon numei pasal, aphatnau kibang lou, akho uma, apha uma, ahat uma, athabei um hin. Tengle, houbung jouse jong hi, ihoubung sungin, lhagao thu, adei loi, apom loi, apom lou loi, kium ahin. Gol a chun chuti chu hijeh in keiho hilengan, kataksan jeh u, kaginchat jeh u, kahung un hilele, jeh mun a kipat taksa hin, ihatnau le Pathen in eipanpinau le bangkim mate ho jouse hi Pathen panglouvin mi bangjat hem gense henlang Pastor Reverend kiti hon amu thu le amu sang hon dem jeng le lengan. Hijeh chun Pathen thagaovin igam te ho hi, igam district ningli te ho hi nasatah in, Pathen thagao hatna le kilakna te ho hi tuni hin imang thei jong ahipon, igol a chun melmate idou jo theinau le eimauvin tuni gol a ajo thei a ium theinau hi Lalpa Pathen in eipanpi jeh u hi ti te ho hilengan avel a, kahung gen kit ahi. Chuti chu hijeh in tun le gal hi abei naipon, bang em atile aban a second na hi, isopiteu, Milong te hi toh lengan ready a. Keiho Leimakhong area hi aboina hi, Leilon Vaiphei area hi, sung hin konsa lengmi ho hi toh pu le pa khang a khang khang a la kicheng khom a, gam hi lengan, boundary umlou a, ahat ten keha bol, ajong ten ajong bol. Hi gol a chun ala hi jeh a chun, Leilon gam pumpi hi atamjo hi, Leilon Vaiphei te ho hin, Kuki chate ho hin, Zou gam hita, nang Sem gam hita le lengan, keiho dokhon le keiho nasepna ngon ahi ti te ho lengan. Tunin kanam mipi Kuki chate a dinga kahung phondoh ahin. Jeh jeh a chun, All Kuki pumpi. Songpi lam hita henlang, Kangpokpi lam ta, CoTU henlang, CSO hita henlang, Kuki Inpi hita jeng le lengan. Ingaikhop pen diu pan ilah khom ding u chu, Songpi le Kanggui kijap mat tuna. Alailung pen chu Vaiphei te area haosatna ahi. A Vaiphei te haosatna area hi jeng ma le lengan. Eiho Kuki chaten gal, imelmateu, Meitei teuvin, nang Thadou, nang Vaiphei, nang Paite, nang Zou ti, eikhen dan lou, nang Hmar ti a. Amu le amang, non Naga tilou jouse chu amelma eitha jeng u ahi ka chun. Iti gol a, ichi inamteu, nunga kisuksetna te, ijiteu bangjat hem kibolsetna te ho kangaito laijin. Tuni teng gei hin, leader lama SoO hita henlang, ahilou le KZC hita henlang, ajat jat na leader te ho jouse ni. Ichi inam kisukgentheina, ichateu kithana, uitha aktha eikithanau, melse tak maiya, polse tak a eibolna te ho hi sukmil theilou ahi. Jeh ho jouse hi jona Pathen in eipanpi le ama hou le ama mite hi jeh u chu jona hi itun masang seba kitoh tak a athem ten le, aching ten le, apil ten lengan Pathen thagao nasep vang hi idem lou diu ahi. Chuti chu jeh in tuni keima mimol tak, Pa Thangkholin L Munlai Haosapu, kala hi ko 85 le, 2023 chan chu Leilon khopi kholengan, kachate katute, aneo lai mopo thei ahilou jeh a chun, jeh chu lengan kum 13, kum 4, mopona chipsit, kana la ahi. Lang chu in nasei ta te pa. Hichan a chun kat ning ting na. Ken khatvei hin sei be kit na. Ka nao khat in hung kap ta diu. Hiti kap sa he. Langa ho ki adjust le le di hin na. Ko he, anai ha, anai, pan jao da ke ni kan. Hung ki hin nai le che. Tua lai lhanga, President rule ai phat na, tua nam sipai jong hita lou, VV jong hilou. Government sipai ho um ho hi, kipa um tah chu, Pu LM Khaute DGP ani hi lai, chule Pa Ngamthang, minister hi lai dunga, hiche Leimakhong area ho hi favor neo khat na ani chang uva hiche sese chun hangsan tah a, lai mun a hi na ani toh thei u hin, chule IRB khat Thangminlun Hangsing toh ani thi jong chu, hiche eiho IRB, Kuki IRB ho chu hin, chule Vaiphei khu hin tuchung gal hi adou lal dehset in, Langsai chang lang ho, hoilang lang ho jong chu, Langkamu Tampak lang ho jong chu hung kichai deh ahitan. Tua hi Leimakhong kah hi va anin, Vaiphei tribe ho hin, hiche lai lhanga gache uva cheng dimset diu ham kati le, hoilang langa kitheu tam. Amaho jong hung doh uva hiche khopi ho hi, eiman igam ingailut na le, phung dang chang dang in angailut ding chu thil hahsa hin, Lamka toh Kangpokpi kijopmatna dinga hi, amaho in umlou henlang le hin, pan nasatah a ana lah lou henlang le hin, tuna kijopmat theilou diu hin, amuna chenga pansa ho, gam le leiset ngailu ho jouse hin, chule hiche muna lungthim le tha pi government sepai eimi ho ahiuvin, amaho chung jousea kipa thu kahin sei. Hin, ipu pau, ipau, Pu Thangkholen Vaiphei, hiche Leilon Munlai a cheng, ama a kona hi Kukite gam chungchang thu ho, adeh a Leilon area hung kiphu dan ho isei diu hin, ahin sei ding hin, chule tuni nikho hi aman akum ijat hitam, chule hiche ama hi kum 80 mi ahi chun, eiho lah a hita hi, navah tanga akum ma vet dinga, tuni geiya kihoulimpi thei chu ama hin thului tampi jong aseidoh thei ahi chun, ken jong tuhin ama le ama introduction hung kibol intin, chubana apenna khu, chule avel a hiche laiya chu, hoilai laiya chu, koi khu khu um am, ti ho jong chu kadoh nom in, chule Leilon ana penna chu tua hi, khu ijat, khu keh ijat ahin simdoh uvam ti ta chun, ngai pan tau hite, hepa nasei thei thin sei o. Ahile, Leilon Vaiphei hung kiphu dan hi keihon jong kahe pha tapouvin. Ahinla keima jong hi kapen kum hi 1945 kum a peng kahi. Chulai chun nu le pa mor lai, lekha simlou lai khang ana hi jeh chun alha le atarik anikho ho chu akitet te thei tapoi. 45 kum tia kaga hetna chu kapa chu ana thi masan, kanu chu ana damsot jon. Kakho het thei phat in, ken jong Bible labu kahung vet thei a, ahitabanga chu hinkho kahung mat phat a chun kanu chu kana dong in, He nu, iti phat iti kum a kana pen ham ti hi kana doh ahile, kanu chun, nilai a, nidang lai a chu gollui hon teptena hilai lou inei kum u hilai ti ibol kum u ti tabang ana tepte nau banga chun Japan gal kichai chai a napen ahi, eitin. Japan gal kichai chu, miching mithem ho hita hen lang ken hijongle, calculation kaga bol dan a chun Manipur gam ahung lhun nau chu ala kipat chu 42 kum a hin akipat na hin Manipur, Myanmar lam a kona ahung lhun a, ahung kichai kum chu 45 kum a kichai jin akihet jeh a chun, chujeh a chun kapen kum hi 1945 kum a peng hi dingin kakigel in ahi. Chu kana pen ahile tu hi kum 2025 hi kum 80 kitoh ten kahi kum ahitai. Hijeh a chun Pathen in damtheina le phattheina hilai a chun kho ana um chu, Kharam Vaiphei, lhum lamkai in aum in, hiti so lamkai a hin, ana kihe pen chu Saitu te ana kiti in, keiho het thei gei a chun. Alhanga, agam a, akho ana um masa chu Saitu le Leilon Vaiphei hi kho masa pen dan in hiche area lam ana kisei in, ana kihe. Hiche lai a chu mihem jong hom ding in, hiche lai a kho min het chu na, ipi pi mam tua hin um dan nalai uvam, eimi kho hin le, Meitei a hin le, Naga lang side na hin le, hin sei ta diu. Naga lam side na chun keiho ana chen kinaipi pen chu Konsa Liangmai ho ahin, teng le Kharam Vaiphei chu toh hin, Leilon pa hin, eiho Kukite chondan ngai in, upan, naopa, gam khat chu ana keh a, ana inchun. Chu, chulai chun Leilon Khunnou, Meitei pao a chun government recognize a tao jeh chun Leilon Khunnou akiti. Leilon Khunnou chu tulai khangthah te pao a Somtun Leilon Songtun kiti chu ana hin. Ahinla original a khomin a chu, a upa, Leilon pa in, government a ana inchonna chu recognize chu Leilon Hunno ana kitin. Chuchu toh akicheng khom tan, kholai khat in lampi ana kikhen tan. Hiti lamkai a hi, chulai a chu kho chu ana umlou lai ahin, kihethei pen chu Saitu, Pu Paulian te kho chu ana kihen, chuteng le Naga ho chu hiti lamkai a hi Makhan, Khunkhun Naga ti ho gei chu ikinaipi jeh area gei ahi jeh chun ana kihen, adang tamtah chu, district chom chom le lhang le mol in ana um jongle, Leilon area dinga ana kinaipi pen chu, Khunkhun Naga, Konsa le Leilon Vaiphei umkhom, Kharam Vaiphei, Saitu, hiche ho hi, chulai a chun, ana che pen le ana kihe pen chun ahin, Sekmai kiti, Sekmai Bayala khu, joh thei jouse, ana kijoh a, thinglhang a, eiho, ithaichiu, ana sodoh a, lu hita hen lang, ankam hita hen lang, ipi adu ata ho jouse chu, Sekmai khu bazar kaina le bazar thil joh ana hi, ti ho chu kaga sei ahi. Abana le, Saikul lang gamkai a na, tua um talou khu jong hi phabep khat nan min pha jin na. Hiche jong chu Saikul langa khu itobang bang, nani mu kha, nani valen ho a chu na. Ni khu ho. Lhang, Kounu lhang, Koubru lhang ti ho hin, thing kana bol in, kum gup, kum sagi kana bol. Chulai a chun, Saikul lam, hoilam lam loi chalhat hol in kana vale. Le Jangnoi kiti khu, kei dinga kapenna kapute, Chongloi la jong a upa teu, Lutsong te khu, ana hin ti khu keima, penna kanu chu, Lutsong chanu Chongloi sunga ana hi ti ho chu, kaga phondoh ahin, chuteng le, hiche lama, achung lam jep ho na. Achung lam jep ma kana vale na jong chu, tua um talou, kana het, kaneo laiya, kana phahna, kakeng ngeiya, kana chotlutna, kamina, kana muna chu, Vasangphung ti chu toh, kana chonlut khan, chuteng le, akoma akhel jep ma, Tangkhul ho khu Tingsung kiti jong chu, kana phan, eimi khu vang chu, adang chu, Saikul chung lama chu, a border Naga lah a ana cheng chu, Vasangphung chu ana hin. Chulai jong chun, NSCN IM te ho ahat thim tan. Amaho chun anodoh uva, warning abol u ham, kaga pha jong chun, eina louvu, aganchau, vohcha, bong le loi ti ho, alou mun uva, chang jong ahao a hao thei ji chu. In le lou, gancha ima jouse chu, ana dalha uvin, kaneo lai thil ahi vang chun, nopmo kasa lheh in, chuchu tua hi, a Vasangphung vang chu um talou ahi. Changoubung, kho kaga pha a chun, Kangpokpi sa Changoubung kaga pha chun ahaosa te, tehse pu khat chu toh kakihou limlim a le, ama chun Vasangphung a jong chun, ahaosa te chu toh kakijol in atin ka, kana che ji tin ama jong chun. Vasangphung kho chu Changoubung haosa te jong chun kakihoulim lhonna a chun aseidoh in kahen. Chuti chu hi chun adang hi, chuti te a kholui ho jong chu, kaha, hilam kai hin kaha het pon. Chuteng le keiho a Vaiphei context a gasei ding a chun Salam Patong, chuti le Bungbal Kholen, Kamusai Chang, teng le hiti ho jong chu abon a chun kana vale in, kana phakha soh kei in. Ahi, eiho Kuki te chen. Abana, kahin doh nom chai le. Tua hi, hiche Leimakhong area kiti ahi. Leilon, L Phaijang, L Songtun, kiti ho hi, Leilon a kona khu kei ho sese khu a nam chu chu nin seipeh le chun kadei. Leilon khopi a kona haosa ten a Leilon gamsung mama a, Meitei toh gamgi chen lama hi khu hi kisem be lou ahile, Chirang lam ho, Khurukhun lam ho, phaicham a cheng ho hin, thinglhang gamsung te ho chu anop nop uva, thing akisat nu, bi aki-at nu, teng le lou ibol a, kanglou hijongle, thaiga chu eiho atong gim, amaho aga ne masa. Hitabang chun anom jeh u chun gambitna dingin Leilon haosapu in, amasapen tah in, Haraothel hi, kou turu toh, gamgi chen lam in Haraothel hi khopil ana pe masan. Teng le chulai a, haosa chu, keiho insung ho, pute, Lalkhup ana pe hin, Lalkhup chu athi phat in achaten, kho chu adeilou ham, Meitei nan chu hahsa sa jiu ham, keiho insung mama kei Lengpao Mahajon chun, akho chu ana kicho son in tua Eltangnom Haraothel kiti chu Leilon pan ana khopi kit ahin. Abana chun Leilon Phaijang hi mama chu, keiman Leilon in charge, 85 kuma naote neo lai chun eina la son cha chun, Leilon Phaijang hi ana semdoh kit un ta kigol. Abana chun kei kilometer khat khat in kikah in kacheng un. Abana chun Leilon Munlai kei kahitan. Abana chun Saron Phai hi Haraothel a kona khoni ahung kiso uvin. Haraothel pa jong hung Leilon Phai in, chu khopel asem. Hita Meitei toh kichen a hi boundary a kakigol u hin. Phaicham nam ten, thinglhang te ho chu anop nop ba abol jiu chu. Takin comment kape ha le. Cha khopa hung kisem chu, Saron Phai, kho thum kho li ahin, iteng le Phaikot, L Phaikot, teng le cheng chu kho li, kho nga, kho gup, kho sagi, Leilon a kona khoba kai hung kisemdoh ahin ahi. Tua langgamkai a, L Songtun, L Phaijang na, L Munlai kiti, L pu ho sese, Leilon a kona kho kese se chu hin, hiche tulai a hon kho imo sat sat nom vang uva hi sanggam khat ho, pari khat ho bep ma hausat le bol u hin. Amavang, Leilon a che Pu Khaute insung mite hi gam huhna dinga Meitei te toh iboina lou ding uva hi Meitei gam kichin chin langa hi kho ani chon phei phei u. Kho keh ho ani kihom hom uva, kho ani sah sah uva ti pa chu. Gam venna dinga kho ani sem u hin, tulai a hi eiho ahi na hin. Development thil muna dinga kho isem u hin, ikikhehna u chu. Ana question kit khat chu ahile, Manipur pumpi na hi ahot ding khat thu chu itobang ham tile. Hiche Leilon Phaijang ahi a le lai avel lah sese toh hin. Konsate, konsate itiuvin. Amaho toh, hiche Leilon hi koi cheng masa ham, ahi a le pu le pa te khanga chu. Itin na chen uvam chule na boina u hitobang ham ti jong chu. Kahin doh kit ne. Che, akihet dan a hin Leilon Vaiphei hi konsate khun imacha document anei pouvin. Anei lou dungjui uva Leilon pa hin house tax ana sunna hi igel a le British hun laiya kipat a chu, in 30 le in nga hi house tax hi ana peh nau aum tan ahi. Chuchu hile konsate hin hiche ho chu khatcha anei lou. Chuti ahile konsa le Leilon Vaiphei kiti hi amahon konsa a kona ana chen e tiuvin. Chuchu approve na ding jong chu um deh pon ahinla. Hitabanga chu, a Vaiphei te jong acheng masa dan a jong kium kit ahi. Hiti ho chu noma ahin chulai tah chu 18 khang sui dan a jong chu chichet chu akhe thei pon. Ahivanga hi, a Leilon Vaiphei ten document list ho ahi vetna ahile, amaho sanga Leilon Vaiphei te hin akinei gil joi. Ti hi ana kihen, ateng le konsa toh i ati le pu le pa khanga kina khalou, kiboi khalou chu hung kina ham akiti ahile. Tua konsa Emson kiti pa hi apa chu Limpu ahi. Apa Limpu jong chu, ahile, hitan ga kisei le, keiman Leilon Vaiphei 85 kuma hausatna eituhsah uva kipat a chu, Junior High School hi run kana bol un. Chua chun oja dingin, teacher dingin, Chandel District lama khun Meitei khat toh chote ho khat hi kana puilut in. Kum khat lhung keiyin kana va in private in, tichun tolop ho in lou them ho ana kiboipin. Ahile chulai a chu konsa hi mang dede in 10 lhing ha lhing lou ham tabang khat ana um un. Chua konsa, chothe pa chu Sunday ni khat hi, konsa lama kache ding ahi tin ana che tou tan. Ana che phat na chu, khosung mi ho chu akou khom in acheng ho chu adoh a ahile, imacha asuhsah he chu um tapouvin, office lama Kangpokpi a gavet uva ahile, kum 30 lam hi house tax hi jong ana pe talou government a hi. Chutile imacha hi, government in jong ahet tabang hetlou tabang meeting ana bolpi in, insung a mipa jouse ana kouvin, Resolution khat aji un suin abolsan. Cha chun, Limpu kiti Emson pa mina hi Haote sisunna dinga chun acheng jouse mipa te chun suin apeuva hiche lekha chu agalelut uva ahile cha chun, ahile hiche masanga a chun, lekha sana ana sunnau chu akhoa chu, Atonsin mina hi kha sana ana sin u ahin. Adang kiti chu kha sana sunna umlou. Atonsin chu keihon jong kana hetauvin, min khat na chun Uiloling, Uiloling akitin ahinla. Ahaote se sunnauva chun Atonsin mina chu ana sun ahi. Chuti chu ahiphat na chun kum 30 lam Haote se abat u chu, kha sana hi ahung kalna hi anai nalaiyin. Cheng thum thum a hi haose khat na ana kidor chu. Hiche kum 30 lam chu abona Limpu mina declare ahung bol uva. Cha chu Limpu hin konsa hi atha khu ahung pu ahi. Ahile, ama chu, athi kit tan athi phat na achapa Emson in. Ahinla Emson mina khu, record jong umlou maithei hi. Kha sana asunnau chu, apa min chu hi maithei hi. Ahinla Emson vaihomna a kon chu apa Limpu chun, hitia na naseiyin, Leilon Lalboipa toh, kei toh Songphun haosapa Jangchon toh kana kikhom jiuvin Leilon a. Ahipoi, eiho hi kikhen thei poi, society khat bol utin. Thangkholen inao nipa na nang na, na mit khat asing nang na chairman oi deka, Lalboi na secretary oi sun ana tin. Keiman thi tui thei ponte, Lalboi chairman ahile nang secretary hi din, nang secretary hile Lalboi chairman hi deka na tin. Kana kihou dungjui chun kei chu, chairman in apost an. Chulai a chun konsapa Limpu koma chu, ahipoi tada, igam u hi alen in nangin jong, kou truk lamkai a khun kho khat semin. Chuti lou a le igam u ihubit jou pouve kana ti le. Ama chun, keiho chu kho khat kham jong in 20 jong kilhing lou, in 15 ho chun, hoiya kakikhen uva kho kasem thei ding ham ti ana nom lou ahi. Hitabang a chun kihouna hi, kana nei jiuvin, hat ni hi nang jon ni hi jong le la kikouto a kivaihom khom ahin. Ama ana sei chu, inao nipa, eisi khat adi, hujik eikhoina, tinna ba eikhoina, asimaina, wari to ba si, uithuk la roi. Hujik kan haron sing si, pukning phatte, vakhan phatte, eisi khat adi, soidena lan horak kani, ti khat chu ana sei ding jin. Achulai a kipat na chu, ana kaho, Zeliangrong iti ho hin, Leilon Vaiphei te ho hi, Leilon konsa gam a hi atam thei pen a, in 1000 tabang chen a, amaho hi, inoiya koi ding, nodoh ding ham, ithunoiya koi ding ham ti khat program chu, ana got sa u ding tan, ama ahung thi a, ahung thi nunga hi, Emson achapa vaihomna chu hung lut in. Cha kipat na chu gam le go hi akihung boi panin, ahile, chuchun Leilon hi pu le pa te ana chen til a kipan eiho Kuki te ingainau a, sil hi toh, hi, ana kihing khom, ana kihusa khom ahin. Akhang, akhang a sil hi ana kiva a, akohon sohon va lou ana hiuvin ahi. Chujeh a chun khanglui se ahung thi phat na chun, khangthah te society, civil society chu kahung kivaihom kit un. Keima hi chairman a kapang kit in. Cha chun ahipoi, ichenpi teu konsa ho jong hi, anou chosa a, akhonung teng boi lou ni dung amaho jong in khat in ni vahsah ding plan kana gong un. Hiti dan a chun, akihung chen, ahung kichen le, amaho jong in ni in thum in sil le hung vah tauvin. Ahinla, tunai cha gal hung kipat, 23 kumbul lama kipat na chun, ahile sil tho, Leilon Vaiphei te ana kikai chu, fencing, nidang a chu, jomau ana kikai a, thingtoi kikho a, kikahna kifan ji ahin. Hita hi bol le kum sia khel khel jeng ding sang a chun, angle, thi cho hitin, phatichan cement in akot pung hitin, fencing khao ho, thi khao ling nei hi kai tau te ti kivaihom a dungjui a chun, 23 kumbul lama chun tho chu ahung kai pan tauvin. Mi in 70 lam sil nei society chun, agam a sil chu 200 val hi um ana hi. Ahile tho chu ahung kikai tan, akai phat na hin, amaho chun gitlouna, phatlouna lungthim hung nei phat na chun, sil tho, angle, cement a khum kiphut ho chu ana khendoh un, apaimang un, fencing thi khao kikai ho chu ana chep tantan un, ana paimang jou tauve. Cha chun akihung boi pan tan, athu chu Meitei gal hung pot masanga hin. Chulai kipat chu Arambai te lamkai pa Pramod ati pau jong hi konsa a hung geh geh jeng ji ana hi. Acha kipat na chu policy program hi, amaho Milong ho hi, ahung matchah uva thil ahung bol u chu hi tan. Ahile, akonsah pa chun, tun Tinai village hi, Kharam Vaiphei, Nakhojang, Bethel geiya hi, konsa te gam ahi. Hi lamkai hi, Leimakhong lamkai hi, Khunkhu Kuki toh, Khunkhu Naga toh boundary kahiuvin. Chi sung sese hi, tun Tinai village hi, konsa te gam sunga cheng nahiu tin. Hitabanga chu vai hung hom phat u chun, kiboina hi ahung sang tou teh cheh tan. Ahinla, Kangpokpi DC a hin case akibol in, Kangpokpi DC chun, eikouvun, konsa haosa te hung ji lou, keiho kache jiuvin, hita chun, amaho chung le imacha action ala ji pouvin. Hitabanga chun ahung um ahile, chi thu chu keiho jong case kabol tauvin, advocate Selto kiti isopi pau, kompa khu, phaya pa khu, kana kihoulimpi uvin. Case hi kabol lai tauna thu a result hung pot lou lai jin, FIR te ho kibol a, athu hung pot lou lai jin, Meitei ten, Arambai ten, chi tu a, Dehkol pan ahung pan a leiset ba toh hung kitho uva, Arambai ahung pho uva, Ripun ahung ti uva. Chi kal chu hung kipan putna, tuni geiya hi kiboi tou peh ana hi ti te ho jong hi, aban ban a chu shortcut kana kahung sei tou ahi. Hepa hi natoh lang thim a thusei lang lou. Lhasam jam hin. Tua kadoh nom chu ahile, itile konsa ten laiya khu, in noiya khu, in mun hung kisem ham na. Hiche lah a chu koi lou ahi jeh a, hiche lou ho chu itin um ham na. Hiche chu kadoh nom ahi. Oh. Chi, Emson in. Ahile, kum masa MP election ahung um a chun, konsa haosapu Emson hin, apenpi pasal khat um in ama chu Ellison ahin. Ellison hi, Tangkhul ho toh kicheng hin Ukhrul mi. Ajinu hi, foreign lama, hita chu parlour bol a thupi tah a um ana hi. Ama chu toh kicheng, aji chu foreign lama um. Ellison hi lasa, English a lasa minthang han um lele ahin. Ahile MP election ahung um kum a chun, anaopa hi Ellison ahin, ama hin nomination file abol in MP election chu ahung bol tai. MP election ahung bol lai a hin, aumdan chu, sum le pai te ho chu bat le tham dinga hi, phai sunga um Rongmei ho ga ti dinga pao le ham chu chom chom hi jong le, aumna ga chanpiu. Rongmei ho koma hi sum hi alak alak ga ana la dan ahi. Ale MP election a chun ahung kai tapon. Ahung kai lou phat na chu Elmun lai ka khopa mu uva hin Emson kiti pa hin, thinglhang terrace, ekal, beh khat, beh ni anei in, sangkam khat khat iti dam beh ni achom chom anei in. Chuchu lou jong chu bol kha talou, akum kum a lou sina um ta. Lou sina um chu, cha chu, election hung kai lou phat na chun, Emson chun, chia lou mun te ho chu, phai lama phai Milong ho koma ana ju. Phai Milong te nupa ni hung ji uva. Chi hi Emson khut a kona kacho u tai, chi hoi. Lakh 40 kapeh u hi, Bible school ahilou le, orphanage kahung bol diu ve ti chu ahung sei ji uve. Achi phat na chun, ta chu athu chu akihen ahung sei phat na chun, chomkhat jouvin JCB ni ahung puilut in. Ka in koma mun lai kho koma, Emson lou sit chu, sanggam khat beh khat um cha, chung lama beh khat um in, anoi nung pa chun, JCB ni chun ahung tang tauvin. Achi phat na chun, JCB ni hung tah phat uva, kei akom tah a cheng mun lai pa kahi jeh a chun, Leilon haosapu, Songton haosapu ka phone in, hitabanga, kho koma Emson in akijoh a, phai Milong hon, school, Bible school kabol ding ahi, ahilou le orphanage kabol ding ahi, tin hung tang tai, ilo diu tam. Chi hi ija da diu ham ahilou le itoisa dom ti kasei lai chun, Lalboi loi, Songton haosapa loi, nangma akoma um nahi jeh a ti chu na chu itohsah lou diu ve. Ana sei phei u nang block ana bol un. Ahung ti dungjui chun ka block tauvin. Kabolsah tapouvin. Ahile, ta chun, amaho jong atung tapon, ahile kakihou tauvin, kon napeh ham, katiu le, akonsa Emson eipeh ahi tiu. Ahile Emson chu kouvin, Emson chu kouvin nang kihou ute ti, kanga lai un Emson chun, tuni hin kahung pot thei tapoi. Phai lama kona Waterfall a mi tamtah hung je un, hilama chun Waterfall lama chu kachen, khomi jong khatcha kahung tapouve. Jing teng le pung 8 le pung 9 in hung sung te kihou unge, kihou taute ahung tin. Hichea chun ajing a chun pung 7 pung 8 in ahung sun. Ka kihou tauvin, JCB chu hung pui kit ngen un, keiho jong chu, Lelon Phaijang, Lelon Munlai, Tangnom a kinaise chu ka kikou khom un, ka ting kit tauvin, natoh thei lou diu ahi. Ajeh chu ken hitan kana seiyin, ipi hile nalou mun cha hinai, nalou mun hijongle, original a agam document ahilouva le, aneipa chu, Khunnou pa, Songtun pa gam sung ahi jeh chun, lou bol vang chu, okay, akhoh poi. Keihon jong nangho in kong kabol thei uve. Nangho jong keiho in kong document chu anei masa sa chu ho chu gam chu kikhenna umlou jeh chun, ineh khom u ahi jeh chun, akhoh poi ahin. Ken kana sei chu, tu dinmun a bol hih in. Anoiya hi bunker a, tute chate ho kigol dimset ahin, tengle, Meitei ten file hung bol leu, nangho jong hung sukha mai thei, tengle, nangho dinga hung nom lou ding ahi jeh chun, nabol ding jongle, hiti chun, ahung normal phat tah le, kihou chamna khat nikho hung tengle, nabol thei jongle, haosa ho committee na jeh chun kibol un, tu dinmun vang bol un. Ti hi ken kana jada a, chapang ho jouse kakou khom a ka block sa ahin. JCB driver pa jong chu katute, cheuvin nang kakai lhauvin, toldoh sah un. Ti dan a chun kana bol un, ka block tauvin. Ahile cha chun, Gamphajol a SDO pa ahung tan, Kangchup. SDO pa, Kangchup Geljang SDO pa ahungin, ama chu Muslim ho ahin. Amun a chun kakihou un, cha chun agam neipa Songtun Haosapu jong ahungin. Songtun Haosapu chun, lou chu abol le akhoh poi, lou chu abol nom chan kibol, lou abol nom lou ahile, kho asem a, ahilouva le society ipi ham khat abol ding chu kaphal poi, hithei ponte ti ahung jada ahin. Akei chu eidong masan. Ahile amin na khu koma, orphanage abula, Bible College khat chu akoi a le, nangho Christian te a dinga kho, akho a dinga chu development khantou hilou. Adih a chi vang chu ken jong chi lamkai chu, oppose kabol pon, ka complain pon, athu kihou thei uva le bol hen. Orphanage jong chu, keiho atam jo keiho, chate kivahna ding hi mai thei. Bible College jong chu keiho khan, keiho Christian te dinga phai. Ti chu kana sei ahin. Hijongle kei chu agam right nei tah kahilou jeh chun, agam right neipa chun, lou chu nabol le bol in, kho le veng chu keima toh kihouto lou a nabol thei lou ding tia cha chu hung kiboi pan, ana hi Lungmui ram a, kho chungchang chu, hichan gei chu kaga sei hi. Hepa in aha het lou a la le tamtah asei hin, tua achom lama sei dinga chu, Songtun, L Songtun, Leilon Songtun, Haosapu noiya hi, Milong ho, Konsate jong, chule, Lailhang a cheng, Leilon Vaiphei kiti koi koi ho sese hin. Gam chu adei dei na lai chu akilho thei u hin. Hiche a chu ajo a MP ani ding te insung chun, kanglei khat ani nei u hin. Hichu lamnoi jong amin, lamchung jong amin. Amavang hiche apa ta chu Songtun Haosate in combine a akoi ahi a chu. Hiche chu ani su hin a rule hingsel a chu isei a le chun. Hiche amon lou alho mai mai vang uva chu, amo gam hilou. Khat te ahi a chu thu chu asei a ani sei ha ahi. Hiche chu eimi ho agampu hi hi uva chu amon abol be thei lou ahi ti chu. Kan sei nom man hi. Thinglhang chu kha sile na hin na. Phaicham banga revenue ahilou le patta ti kisem thei lou ahi. Hiche a chu lou vang chu, eiman, a document chu nei masa na le no complain um thei lou ahi. Ami lou mo hi nang ei ti jong le. Hiche chu khat chu ana hin ahi. Chule le, ani na a chu, Lungui ram a, Munlai khopam a, chu chu, block a kibol phat in, Lambung lam kho hung bol kit un. Lambung lam, lou jao la, Leilon Phaijang, Leilon, Harao Thel te, Bal Lei la, Thing la, teng le, lou, Kenel ho, lou khong ho jouse, Changkong ho jouse chu, atang seuvin, atang nal hauvin. Cha chun, pol tah lai tah hi jeh chun, cha kona chu kihung kiboi tou tou va, tuni gei a case hi kitheng thei lou lai ahi. Milong ho toh, Konsate, Milong ho te tao te, amaho toh. Langlhang a cheng, eiho lah a Vaiphei insung ho hin gam hi ani neh khom uva, amavang agam lekha hi eiho khut a um nang ngan ahi bou in. Hiche a chu kingailut hiti tehso hing nalai hen lang le, athi ho lha jing jong khun, tehso athi ho jing jong khun, atu achate hita hung kidou hi, nom asah lou hel diu hi. Ahipi le eiho gamsung ti dinga um hi, boundary kicheh chat jong umlou, hiche Meitei gam hilou, acheng khom teni chun adei deina ani kilho hin, ahivang a eiho gam patta chu ikoi uve ti pa chu. Kahin highlight nan hi. Hichan sisa ta te. Ta te. Chu join le. Join le. Hepa hin kum 80 aval tah vanga hi gari nomtah a tol lele thei nalai. Kei sanga thim jo nalai ahi bou ve gari tol. Chu, na changa yo tin na hampe den na boi doi. Muntina kum 80 gari tol pa tan he deu, upa jong chu kisa thei nalai mit be jao lou an ti deu e. Pa Thangkholen kum 80 mi hin. Chi a upa tu gei a chu kisa thei nalai hi kum 90 val. Hichi leilon te hi Pathen phattheiboh uvin khodanga ahen kimu lou. Kum 80, 90 mi kihamuna pen hitante. Hichi hi leilon haosate in hi anom e, in che kit tate. Leimakhong, leilon haosapu. Ama hi Pathen in ana manchah jeh a. Hichi CoTU le ITLF ho jong chun, hichi lang lampi semna ding hi ana gong uvin, ahivang galboi laitah a chu, ama hin, songbong ho ana sun a, hichi Kangchup Chingkhong lang lhunna thei dinga, thil ana bol hin, kana che pet uva chu, ama lampi bol chu kana mu hin, tuni nikho Pathen in phattheiboh uvin, kakimuto thei lhonin, hichu chu ama Pathen a kona, chan khat ana chan jeh a chu, chuchu ahin keiho laiya kipa thu kasei ta lhon ahin. Thil dang dang ho vang chu ahile, viral ding thaset jeh a chun, la pouvinge, ahijongle hin, gal a hahsat laitah a thilbol ho hi, ahi jeh ahin. Mi tampin jong, Lamka langa lamlha jousen jong, hiche Leimakhong lampi a, aman, ana kipehdoh a, singling ho, contractor ho ana kou a, singling ho ana sun chu ikipa soh kei uva, hiche lampi a natoh ho hi. Athu ho chu kin, ama thusim kihet ho chu, nikho dang le hin sei tang ting. Kakimu ngal ahi a chu, ken jong. Mipin akipapi jeh a chu, nampi thalheng a chibai kahin bol hi. Lalboi Vaiphei, Leilon haosapu hi. Chulai khu hi, Leilon Vaiphei ta kahe chu hi. Te si. Chouki ni san lai kum 90 val. Hepa Thangkholin dinga a upa chapa chu hin. Chi a loinu hin. Chi leilon te kidan he dang ngai pon. Sot tah tah hin va, ji te hong sot tah tah hin tha pa he ka lungdong pen he. Ahi leilon te houin ka vet hon ding he. Hiche houin hoi thun thupin. Amaho vang hi mun dang, mun dang a ho banga kani a pat na kisa houin ahipoi. Sum thenga kisa houin ahi. Leilon lhang a hin cross kitung he kiha mu lheh in. Chi cross hi number 7 na kiti. Hiche koi in ahin phu ham ahile, Pathen a kona mu anei uva ahin phu chu amin ho kahe tapon, chu chu hepa in khatvei hin sei hen o. Chi cross hung phut hi lhagaovin hetsahna vision a kona Lamka lama, New Lamka, Gouchinkhup venga um, kei dinga ka mou ahin, Nu Thenmoi in, eiho Leilon lhang tilou a hoi gam gam a Thangching lhang hihen, nang Lamka la hoi lam lam hijong nama hi cross hi puna lhagaovin ana matcha, ana sol su, ana sol to hi jeh a chun, jeh a chun ti hi vision hung bol chu ana phut, ama lamkaina hung kiphut Nu Thenmoi ahi ti ho chu kahun hetsah ahi e.